Kwi-mental maths yaka-week 6 sidlala umdlalo wokusaluta, apho abafundi ababini baza phambili. Ndize ndibanike amakhadi. Kubalulekile ke uba bangaliboni inani elisekhadini. Ze ndithi saluta. Xa ndisithi saluta ke umntu ukhawuleza abeke inani lakhe esibunzi. Saluta Ntombojoni. Manjani? Ndiza kulungiselela, siyalibona. Ndiza kulungiselela. Okay. Xa sidibanisile ke ngoku la manani, eli silidibanise neli sifumana ba? U-9. Sifumana u-9. Kha jika umjobo, jika umjobo. Okay, uyambona unabani? Uno-5, wena inoba unabani? Unobuna bani wena? Unofo wena ngoba hayi bantwini, ndicela kuthethe bona. Ndicela kuthethe bona. Ndisacela kuthethe bona ngokuba. Okay. So uthi uno-5 ne? Wena unabani? Kutheni usithi unoba uno-4? U-5 xa umdibanise no-4 benza bani? 9. High five. Good boy. Okay, ndingahamba ke nohlala phantsi. Xa bawabekile ke la manani, iklasi le yonke funeka izame ukudibanisa inani lomnye nelomnye isinike impendulo. Bawugqiba ke baze bajike bajongane. Omnye ujonge inani lomnye ukukhangela uba elakhe inani lithini na.